Khrista zanc khou nzianmei chana puna, swnrey pwnrian khatni meic mathiuna ta abia thangc rui ni neihlamei Christmas tuang salam ti e. Neihla zaenggaymei Jisu Khrista puatmei tuang chuzaenghmei tei nangniw lungc khou nai kandiu. Nangniw kaikhunc khou ni khat le khat ta nzian thaymei nai kandiu. Khatni nangniw panty khou kasuaihiam rui padik kamei panty swna lungcmei sw diu. Christmas ganv khou aniu rui thaylou nimei khat kiu thu, Jisu Khrista hei aniu lena bam cham tan tan bam de twmei thayna, aniu panty hei gaymei panty khou lungc nin de twna dinglouna lungchang khang e. Puatloumei ngana Jisu Khrista khou rui aniu rui how e twmei thu, machun kamei riu, gay kamei riu tei bak palana, mi zing kamei paap rui padik kamei kandih ti hei kariu ruina tiganv kakalou e twmei tei, mi zaeng ruina aniu lungning landaina lan pana Jisu Khrista ta aniu lung khou tilungclou kho. Khatni karamzian ruina aniu panty hei gaymei panty khou lungc kho. Aniu panty ti hei gaymei panty khou tiguanlina lungc dammei sw di kho. Ai ruina meic mathiuna ta nkhamhmei swna katiulou ni e twmei thu, mi Christmas tuang ganv nai gay kamei Christmas luai bam khwan sini, mi kasuaihiam ta phung talana khat le khat khang tii kari rina lungcmei panty sw di kho twna meic guayna ta karian e. Bethlehem tuang ganvchuang ruina aniu lwmmei tintiplou diu. Tim dat langmei neihla zaenggaymei nai diu. Khatni Ravguangc tuang zauzian tei kaganv kathuicna tak manga naimei sw diu. Kaluai dana meic mathiuna ta neihla zaenggaymei Christmas khatni dunc gay diu gaymei tingkum kanthan New Year tuang salam ti e. Ku the.